Este es un Oxxo con 0 reseñas, pero yo seré la primera persona en calificarlo. Quiero saber si es más barato que otros Oxxos y por qué no tiene calificación. Pues es un Oxxo normal, está bastante grandecito, me gusta. Tiene refris, papas y café como un Oxxo normal, pero Quiero ver si aquí venden productos más baratos que, por ejemplo, en cualquier otro Oxxo. recuerden esto, una Coca 600 mililitros, 18.50, paquetaxo de Quexo, 39 pesos. y ahora Estoy en otro Oxxo y la Coca cuesta 19 pesos. La misma. El paquetaxo 56 pesos. Cuidado. Pero aún falta descubrir por qué no tiene ninguna calificación. Para no tener ni una sola review, uno pensaría que es un Oxxo nuevo, ¿no? ¿Sabes cuánto tiempo tiene el Oxxo abierto? 2 semanas. Sí, huele a Oxxo nuevo. Entonces, Oxxo Altavilla, 5 estrellas. Tiene los mejores precios y huele a nuevo. Vayan, carita feliz.